So, for today's video, so, adi ngay-an ako, mga kawaraynon, didi han amon uma. So, yana, mga kawaraynon, an akon ngay-an bubuhaton, magdadalos ngay-an ako didi han sirong han amon tinanom nga sitaw. So, adi ngay-an didi, mga kawaraynon, ha akon luyo an akon pagdadalusan. Dara kay dagko na kasi, mga kawaraynon, iton amon kiriw-on didi han amon sitawan. So, ako la ngay-an, mga kawaraynon, an nagsingadi, dara kay may libang kasi hi Papa, amo nga ako la nakagsingadi ngan makakagdalos yana nga adlaw. Dara kay buwas gihap, mga kawaraynon, may klase gihap ako, amo nga diri gihap ako makakabulig kan Papa. So, amo na la po yana iton akon pagbulig. So, let's go. So, adi ngay-an, mga kawaraynon, iton amon tanom nga sitaw. So, sugad po ini hiya kahiluag, mga kawaraynon, iton amon tanom nga sitaw. So, an iba na ngay-an, mga kawaraynon, human na ni Papa dalusi, ngan an iba gihap waray pa. Amo nga, kumbaga, pag hinikaw human na la po hini, dara kay usa la hi Papa nga nagdidinalos, amo na la po an iya, ini an iya kiriw-on, kumbaga, medyo haluag pa gihap. So, may-ada pa po gihap ngadto nga side, mga kawaraynon. So, makikita gihap niyo nga may balayan gihap po ngadto nga side. So, sitaw la gihap po iton an amon gintanom. Tapos, ini dinhi nga side gihap an ginkatakipan, kay waray man kasi hiya kaloob, mga kawaraynon, han kamote. Amo na la iton nga gindugtungan hin sitaw. So, maupay na la, mga kawaraynon, nga waray gihap hiagii han bagyo. Kay kon nahiagian, kay dara nga di nagsasaka na hiya tipaigbaw na. So, karag la liwat ini kon nahiagian, pero mas maupay na la gihap nga gintikangan ko na ngay-an, mga kawaraynon, iton akon pagdalos, dara kay natikaadlaw na hin duro, so masirak na iton adlaw. So, mapapasuan kasi hiya hin duro, mga kawaraynon, kon nakakasirak na iton adlaw. So, bagan diri po hiya mailob kon habang nagdadalos ka is mapapasuan hin duro. So, mas maupay pa iton natitemprano mo nga magdalos nga makahiluag ka gihap, mas maupay iton pagdadalos nga diri gud mapaso hin duro. Ngan an akon gihap upod, mga kawaraynon, nakada ngay-an an akon gin-upod an akon usa nga umangkon. Amo la na an akon gin-upod niya, da kay waray kasi hi Papa ngada, mga kawaraynon, may ginlakat kasi. Ngan kuan na la liwat iton, mga kawaraynon, dara nga pirmi na la liwat hiya nakada han uma. So, hi ako naman an nagsingada para magdalos. Ngan mapapansin niyo, mga kawaraynon, nga madalang na la po ako makapag-vlog. So, ha mga nakakakita po ha akon, so, damo po iton napakiana talaga ha akon nagva-vlog pa ako. So, amo nga minsan na la po iton niyo makikita, dara kay an akon kasi account, mga kawaraynon. So, an iba kasi diri pa hira maaram nga na-ban iton akon account. Amo hito hira nga diri pa hira hul-os ba nga nakakakita iton akon mga vlog. So, ig-follow na la po niyo ini, mga kawaraynon, ini nga akon new account han akon pagva-vlog. Dara kay an akon account ngani, di ba? So, na-ban hiya. So, diri ko na po hiya ma-open, which is ginta-try-try ko talaga hiya nga ma-open ko pa kay syempre sayang gihap adton. So, waray gihap ako mahimo, waray gihap ako choice kundiri magsimula otro. Ngan maaram gihap ako nga ada la gihap kamo nga patuloy nga ma-support ha akon, unta patuloy ako niyo nga suportahan. So, amo la ngay-an adto, mga kawaraynon. Comment, like, and share, and pa-follow na la po. Damo po nga salamat han iyo always pag-support ha akon. Bye-bye!